Mwanjo murigero inka TV ni biro binde tugukoregania rito koretero mugano bu mwana yo mukuru kwa Isabella basirite na mumuro mwabo ekera turi kinseme kiga cia tabaka mwana yo igatuka nyuma yo gukwanirwa ase nyumba au chiburaria na bono ekero twikire kinseme cia tabaka twanyorire aso mwana yarenge twete komonyora omongino yomo uyaso mwana yatogete endanya reko bakagutwerera nga omwana yo ngakia monyorete guika atukire rituko ria rero mongina mbiore na kiogoroko Helen Nyetundi gano bwo mumenyetega igano komboete omwana oyo ngaki kwa monyorete achite kuruga bwagansa bobokonyi antebi achite kurwararia usachite ni pikipiki ya wikara agachagaiga antebi bikuri bae bamugoserete ate gitobokonyi Waburi bae bamugoserete bokonyi kia gusabete nambe aberega mutenka mubokonyi ngaki ngana ngaki aberira achite Jumamosi yaitete Jumamosi igokorire ikiga igagose matuka atatakuri matuka atatu ngai mukamenyanera no tore ntumete nyumba mwane igo mwa mumenyete nkwa muboretie ngasobo ngai ante kamubori ngasomali ante skuru ya musinyita gati agante bamo mwabo wako ni chips lakini ategete kobera gaiga lakini dende nchi no murandi ngamutebi nganya kumubori niki skuru dende wako leteka gusinya ante bingatigaye tingote iguri skuru kiraye mubori nakirende tokongana ni namba ya mamu mino dende nkwanene ante inda ko engotaka njibone kene mna nyasari mayo kana raba kerena iguba kubori ngai omwana ko kusabera ngango bekiru ese TV nategerera nategera bori naki utarike kera abegetu ase TV akero kende omwana yakera achete ngwatemete kubeka robot ya ndonsinga kero kende omwana nara uchira igo mogeni tari konga namba yangi na gusekero kende gutakalinde naye kwerusie bibenga omwana uchira omogeni kwa monyorire na kero kende tumumanyeti ngwa temete gukora into kinga bunike na tete na kumusabira amachiwa tukumeta abana ngo sirabana nayo nasita kaenda ku school akaenda Nairobi lakini niliomba Mungu akakucha hata kufika kwenu wifi mimi nimemwombea kwa sababu sitaona vizuri mtoto akienda shule akiwa hiki sasa na huyu mtoto ameruhusiwa pepo ya Tanga na sio mara ya kwanza amepotea kutoka nyumbani kwao nikamwambia mchungaji anipelekea mzigo hadi msigo kaise katika mkononi mwangu akiagara nyasaye na chitukuni mubone wantene kyo mwana ali skuru ga ono nategete akonye kiagara no makali tingo muhoroki usemo chaye usendora mbo nchi nilikuwa naweka makuti chini nikiomba Mungu alete majibu ili mtoto apatikane mara naenda ni hata mimi niko na watu wanasoma amatuka yonsi nkia bira gukora mwari nyumbaga mwari gawi kana saga china matesire tunago kana satanya kwenda arugo satali igota kwera setting asari kurunga tanya kongereza bintu bingi na inchi amadini gutwara ibago gumayera yangu nchabono nabo bakobera abu mekina nyakore gasiga ndadi niambia shule ilimshinda kitambo lakini wakati ninapoangalia naona sio ya kwamba ni shule imemshinda ni ile ya kwamba ile roho yani abana yani walipata sumamu igago bona takotebeti nganso bare kurwa hata njetante beti sarwante tinga walikosana na wasasi tu anataka usaidizi na incho mwete bono nari kunyara kumukana bagana mwirete bakumurandi akamusabira kanisa no ina kila mami mwabari kwa kesimi kitu gani chenale kurandia alikuwa ananipigia simu namwambia Isabella akombali mimi niko kanisani hiyo Jumapili mimi nakaa mpaka jioni igo ngino mwana oyo oberega kugwa kiresimu kima itu sinero gon ngakira atika ante utina ki nga kitoko kala tukwane na mimi sikujua alikuniambia ni dada yake
Nikamwambia Sabera akumbali, mimi niko kanisani. Okay, ekero Sabera alengale kanisa kwa lenge kanisa tomenyetio ngocha kwa lenge ka kero kende ngwatemete kuya gwake simi yo kubori nga kero kende nga kiale goteba kera nkubori alenge goro yo mwana tena tukuru kanisa Kabera nyumba tutegetea hatua ikiara nstante tusengo ya rumwana njante timisku mavore. Okay, mwacho muri Ringa TV aiga story n'ekinsemo kya Tabaka aso mwana konyosire to kwa Isabera ole ekerasi gye 10 gose kerasi gya kianda kerasi gya kianda au si asirira sange mutinyo yomo yase atoka so mungino yagatebanga kero kende ere tabuati ujumbe isaini goro yo mwana oyo kero kende nabatwara konyora ngino mwana osetora nyoro mwana omonyene aratotebinga kero kende atarachaga iga ngai arenge akamanya goikaga iga asege kege kero gosio tochiandare mwacho muri yote koranyora omwana yara tomugana totebikonye ngai yare konya ataracha ase omusubati oyo babere bagokora bakomo asa matuko atatobono atotebi umaene nga asaruete nararia akamanya gochaga iga kana tutengo na kyokurukwa ngolo ko Isabela Nyaboke. Isabela Nyaboke. Inkangai. Bonchari. Bonchari. Kenyoro kino kikorukwa. Bumwancha. Bumwancha. Ndi kwa rwete nkasino. Tarambili. Mutinyo oyo goso mutinyo uri wetete. Oyo January. Mutinyo January na kwa rwete tarambili. Kero kwa rwete ngangai kwa chite. Nengo tara tu town. Town nare. Town bosongo. Ingi yako gajeti ukaruka. Wewe wako koserete? Muga kondo tago sanitene. Yeah? Muga kondo tago sanitene. Muga kondo rulio. Tata. Tato minone muga sanitene. Ingi yako korete? Achitaka tunyora tare roche. Muri roche? Wana. Ngumara kama roche. Mumara na tengena musiko minto. Mumura naro chitakambari mumura naro kobera gari minte side akambari goseno araban tata gatusyokerega bantu tinene na tingo matinga taya tata akanya kondama ngachi komutein atike mweresa ganti ngati muchandite ngati aranga ke bono nkaruro chegabo ngareke byo ngatika nyumba gasoka nkamba ekero gwasoka kuruka ekero kwa ngo bosongo gwachite gwatebe tauni ngai kwa bere gukurara matuka yonse chano narenge dara chana kara enaga ebere ibanda bya daraja mbili aha bona so igetega Tabaka ngakigeta nenge gutara nabwataro 50 bob mufuko bono nengo tara ngachisunika bono nkarotgan mbuko chamatega ngarine pikipiki ekankinya chenge agante moment chipesa ngamutiti mbwate chino chinabwate bono engaswago che erami igo chamagaiga bono ngacha gocha ngacha ngaika Tabaka girls bono koirana ikababotuko chiduka chance pictures ekiringarra igaiga no lights chiror nero igolete kenda ngaso ngamukwani agankwani gamutei ankonya machokonyo akanga gamutei saitingo ikaseito Bonchari ngachire ndalega mambi ngende akante akamboi kiwacha korgiga ngamutei ngweta narenge bwangirira akante nchwete ebera gaiga bakachinsango sieka tandro gorokorara tokabera gaiga buna tabera gaiga tugatira rugoro nkarara mambia ya kambori ngangwa ndande skuru ngamukani agante imwe namba yo mibori one ngamutingo kwande chinsa aenge bisi bono naba bisi kabigo bakarera tunaya ko mwandero naba ngokwa namba na kevo kevo ngaya kungoyo Agnes igoyo bado oyokonyo muri nere bado tomoite namba ngikera ko rotari ko moye namba ugachora kwa kevo gusonde bwensi tali oyo okonya bacha rero bante imba inamba ekero bacha ngi bagote bagusabire namba bate na tangasiro TV watangasiro TV mwancho murigereria Ringa TV oyo nero mwana oseto kuruka Isabera lakini otokire chinseme chi cha Tabaka
kero kende toyete konyora goteba bantu mbare aete namba nyuma yokorari gwase chinyomba chiburaria timatinga kwaroko yo kwaete namba Kevin na Agnes. mwancho murigire togenda tokonyora birenkererio eria kumanyanga omwana Isabella ng'aki atogete chinseme chiga achiatabaka Agnes no yomo obaria barochia magana yekera kurariwa igoro yo mwana Isabella yo sirete na goika gotema kumanya nere ng'aki abaibori baratoke akaigwe namba kana toyenga kyokoroko Chengoro kwa Agnes. Igega ninka. Mtu arenge biashara wanse narenge nyumba na igure TV na nyore news. Nga sijui Isabella isaboke ngorigi wale. Nacha namurangira namubori nekiyokoroko. Ntebi Isabella nkoroko. Sei nunkai. Ambu nchari. Namutebi na kororerwa ne TV me bichiri narora. Ando mungino yonkorali mubieka inene. Na kimamo mina koroko. Okira. Namateta okora ebintu byobuchingo tame kira gaturara lichi tutogende tukwana mugaka na andu uyu uchi munacho ntebi nincho mwana na marori bone tukumusingira takoraki tatama twatia ke stable nditio gwate credit esime bange ekwerende namba yaja ya ngina twake ngina esime kitokwana na ngina naringi ukwana n'ibintu yazenya ziereweki twagera mwakira ngine esime akwana ongea vitu zenya ziereweki twaruta mutebono rende engondi yawe esirete already twanyenyorire rende engondi yage sekorete asira atukurutete engondi yago koreki ucharore engondi yage esire fortunately na ryakoreki na ira respond otebe nga tumwe namba yomuga mugambi orangi tomutebi ntuntu bwate namba yomugambi aye namba imna twakoire kwana no mwandu wengondi nereyo alafu kutoka hapo sasa akaongea na mtoto akaona mtoto ni vile aliongea na mtoto sasa hivyo ikaisha hivyo sasa vile tena mmenipigia simu ati mmefika Tabaka tena. Alright, asante sana mwacho murigire togenda konyora birenkereriga igabono mwako yo moto konyora nero uroche ngane iyo nere agatema kuyeunenge eri kumanyanga kero kenda abaibori mbachi kumanya aso mwana aberete omwaka ne tugukwana nera sibirebi omwaka totema kyokoro kwa marita Marieta ni kongo gusimini ubonyo umwele Tabaka bomwale butaboli sabrokeseni muna kiran helda nigo lero chinzo chiaba jalingi sana naibere kona gando teli ndikonyora mate sibe elinde news katolika tse debi amatangazo na nyora twa ya tangaza nga omwana arositete odwa sitete mundinya kalegi waedire lakini akosoma klasi form 1 kono no mwana yakare ekatwa tiko chia no ntwa manyaro hoteli yerugura nande toirana twataka kuja kumurigirira bijanga omwana oyo nero ulibono twarali seti ntwalenge no mugaka gete okorkuisaya biyogo twatanere tweta senyumbe yumagega edinde na motabingo mwana oli ororekane sedibi nero yo elinde nabera nyarika nakoleki abere bono process ya ansa koligeri gwabo baka kwikera igamuna banyana bakolireki batokire kero kene bino bagake kero mwamanyango mwana nero yo ngetambukiro kimwera egetambuke twera ne kigo ko rangiria banyene ekyagara omongino nero lengo dabenga yalinge kunyarikana oyo omanyana oyo mwana abantu bararu mwana asari bakeri body kaki tujikutola nto tujikuyo mwana oyo abate kogende skulu ebale pere bana ko bagusita biamono sana mwancho murigereria oyo turi gukwana no mugako yomo bwekenyoreke utweresire nebo na baroche amangana kagwate kasinyumba cyuborari igoro yo mwana obete kagusira igototaka konyora bono engana yo mwere korwa sengi na umwana oyo oyo chire baumiranire no mwana oye endanya ko bagagototebinga ebirengereri bya yembire byebi nyuma yo konyora umwana oyo omusireri asomutienyi oyomo omugana kara totebyango kero kende umwana oyo osirire ngakingana ngaki kurutare mbiri namutegete nyomba nabogete saa 10 ngo korande biashara bie cabbage kagenda mugondo Masai kamateimo me nyombe iyo mwana yakoma nera bwomete nyeruka ya mwabone kanisa yarengere form 3 karoma akaire bintu rocha akachigosibi
muna nkoeresu rende narengo agekora nabatigete barairi bono ngoika daraja na naimoire omosigo saa sita ya botuko tata omwabo ng'akera esimi nomaete Sabera taiyoga mobori ng'a yagenda nayaya karaoni ching'eni okore ki oiche kaoni ching'eni Monday nkagenda ka nabo nareire daraja bono ngoika ka nkamoborire ng'aki yarenge ng'aki yanyarekana Sabera ataiyoka kang'eresa Sabera gaimogetie ebinto gochiroche mosiko omwabo agacha oyo orenge ekanisa agatirimboka gochiroche kera atirimboka gochiroche na ebinto biria aomera akaenda agatiga ebinto biria roche akanyora bakoegana na omomura onde para gochia kobabori Sabera agatiga ekebuyu abwo akora ki akagenda mpaka saa hiyo tamoiranetie kende kebe bairanenti naye okomoboria okwamoboreti buna omoibori arabori ng'aki bono mogotwara masikani inwe komore para ase omoibo nabo okobori korwa erio inche nana korora mwana oyo twatemire komorigia nyigwa oyia nyanchu nyigwa arorekana nyanchu nyigwa arorekana daraja nyigwa arorekana wapi lakini iga inche narengereti naki natoko bono mugaso iga Jumamosi nari nachiete ekanisa korwa abana aba baborete nimbwate ogotera nkotera tore abang'ina motu nkanyora esimi engeni nanyora esimi engeni nkanyora na omomura ogo gwakokorigia Sabera nkamopemberesa nkero kasista ya Sabera ngakwana egeswahili kabisa nkeng'enta omoyo mpaka omomura oria akankera basi nkamobori ekera ng'akera esimi ataraika ase ende nkamong'aina inche na aunty yaye mosubati omwabo Sabera oire aunty yaye esimi nkamong'aina inche na aunty yaye nkamenya korwa ororo akandangeria mpaka para kantebia tindi para iga mwabo Sabera ngochia gosoka nkanyora omomura oria noware nkamoira gochia ensemo togaikaransa akamenya gontebia ng'aki kwagwekana mama omwao Sabera iga nkamotebia inche tindi mama omwao Sabera agantebia mama omwao Sabera nimomaete iga akomina bono oroche stress nkomina narenge nkanacha etubuki timbwati nsa chia okomina nkorigia abana koenda nde echiro esukuru nentagete nkanacha etubuki bono akarora na mama omwao Sabera gakaminire lakini bono iga mama omwao Sabera akorete ki agingerete etubuki etabauti ekamobera oo akang'eresa buna bachiete tarehe 2 na Sabera tarehe 3 tarehe 4 akamokoba akapara akamoa 1500 akamotebia genda echi na echia remedio na echia kwerende echia erimu oyamoka nti bono baibori mbagochia kong'a because naborire korunga korwa erio tanakora tanakomorora lakini akamanya korwa ororo agaka enamba eye ngokwana mumana nenche arenge na esababu ekero aka Sabera akamotebia nindwarete ntomere 300 akamotomera enamba eye ngokwana momura oria ogochia gwaka akanyora na omong'ina okobwata akamoteng'era Sabera bagakwana na Sabera omomura oyo ogokweresa buna abwo mwachibesa ng'aki bare na Sabera omosani oye okay namobwatete mpaka akarara esere nere kwang'ainire ng'a aetoring'ina bono na aunty yaye inche na aunty yaye nimobwatete nkamobeka esere nkamoigora Jumapili ekero ang'eire obomaene ong'eire enamba ya esimi chinamba ni ibere ang'ete ngwaka esimi yarera yabutora yabutora omong'ina agacha agateba naki niko church nkamwaa time kare ekanisa rende tinkomodisturb tigankire yarenge igo togochia gwaka esimi eyo tari kobwata moiso onde botuko tari kobwata bono tokebori nki kegenderete enamba eyio nkanyienana egere tokore process ya ogotrack enamba eyio toromanye ng'aki ng'ai omwana oyo aberete naki nare bono nkorokwa oyio omomura iga ngakerwa esimi eyio ere igoro nori yacheteka eyio ere igoro omomura otokire nyamira na momura na esukuru nkobatebia bagende tari kende tokobunana barabwo na esukuru bono omwana oyo Sabera inshort ntati onya gochia amanga yande na ye family inshort omwana oyo Sabera tabwati deni noe skuru metabwati deni noe na shiringi iga kero kende omong'ina otoraika ase edeni ya esukuru kero kende omwana otokire bono chiseme echia tabaka kero kende abe nomoibori ebirengero biago mbire birengero bia nembire nara gokwana iga
ntunabangi nabagaka turensa ote yo mwana kengwerana ne ketamaite kendi yose ekero umwana achire nyomba mwao esheria abono yo umwana ungabuno yo bwe school nyakeri umugambie report esengenje bono narorire na wose mwarigerere ngaki makosa narasigete twatakire kunyabisire lakini tigatonyabisire na mwataka mwana tigaenda bwo sinka aenda school. Okay. Bwati mangana matanga. Mwancho murigereria oyingi no mwana otebire nga ikera nyoriro mwana ere nkora ya toireire gatageto mwana ira neka agende school. Nkogenda turi gwika sobe ndetonyore birengereri byaise na ngina nakero kende batotebi nga kibarengereri tigoro ya bana turamanyanga amagoso nga yaberete ndabana bakamanya kubura kuruenga kuruhisa mechi atabaka nigo otogobeke break inde tukwira na sensemo ya kabere ntuira na singi njo korete rumugano bwa boiboli babere baramo na abana babete bagosira asigika kimutinyo yamo tochiandale nchibona butambe kuru kwa MC Dudes omwacho murire nkati bitota konyora ebirengere bibire bitatu bekenye bye babanyene kenyoreke gya tabaka aso mwana anyara ko bakagotoka inde barabara tawe birengere byabe yamaseyemo tumakurwa SMA karato yengo mura kikuruko amarieta nkoroku Mary Harun nje no mumenyo tabaka ekirani aso mwana atoka na ira neringa mbia mono aso moibuli bwo mwana ekiagere kene chinga kichiabono abana batusinyire na ndene kene kia mangana muna tuwa beira baibuli abana togokinia abana batuchandie kerba gwike miaka ya to license igo bakoba muna chingabi asenge ncho mongina na chire kerenge dikia ngana agende no mwana mukwana agende sukuru na inde bone kene kia mangana batwaranga aso mwana soete muna intwa bangina tali bonsi tomanye tukubeka mangana muna kobeku ekiagaro mongno bono twatikiri komanyere na intune kenyoro ngakero kwanyoro mwana oyo teke step yoko ringa ngayo mwana oyaru na nenchera kikanga tamenya tenga kiyi lakini gatia gokoranga amangana na arengo historia ntambe uno mongno olyo manye nabwatiri bono mbiyamana ekiagaro mwana aragende abwatia mangana ali na andatange ekiagere ngakiero yakongire tiganya samusini biamono sana tetonyo mungino ndega iganera to birangere byaye kero kino mungina to byanga kyokoro kwa ni birangere byaombire bibi asante seri baga samali tangor kustera chochi abarali bacha tabaka esoko rio mwana konyoro borete lakini sengenje yechinguru cha nyasaye omwana oyo tokire bona mama mwabati abagende no mwana nande to wagira chi station cheto chance so burali obuja yageje batanga asire kagera yaroka no mwana oyo toka mbia mwana nyasaye. Asante sana mwancho murire Inka TV aiga chinsemi chata wakati matiko simoga kanali gaiga oraru birengere bya ya maseyamo omwaka sikogo cha gaiga totebya ngama lita ngakuru asama lita nkoro Jacob Ochumi nche aiga nonka nainda so mwana yagokorera asatoka no togokorera igasi twabire tokorora mwana yo kurwache tegaiga lakini rendege ntonda atebe nga una effort ya ye kurende yo borali chinyumba cyo borali chiachire gocha naende buna chia mubwatiri buna chia mwana yatokire na abantu be chinyumba cyo borali amo no moibolingi no mwana igotokoira ne litanga ningambi ya muno lakini changamoto tobwata buna abaiboli abana babire bagutamo kuruchinka babire bagutamo kurwasi chiskuru abana barabake nainde batabwatisa babu nene bagutamira kurwasa chinka chiabo igo yarenge buya tubwaterane twensi chisekta chonsi elinde abana abaiga mbatige skuru kolengana lichiko buna lia serikali lire elinde abana abaiga baira ne skuru barabake bagenda basome bacha kwikonya gasama tukare bose biamono sana mwancho murigereria gorokora bono korwase kenyoreke gya omucho tabaka igoto kwenda ya masaya mugika Inka iyo mwana olinde turanyora birengereri byaise n'abanyakenyoro bensemelia tumanya gukora umugano yo eyemo aseyemo gendera kurigera Inka TV channel ya ona mbe mende kwenda gukoma nyonsi buna agenderete wateka koroko MC Dudes Amanyire
moyo aende jiramina amanyire Yesu ngutumaru Samaria sogo gimobo seta barie sama komwa yango tumaru Samaria wabeire gokorera wabeire gokoiranana achanda kire sogo gimobo ya Yesu ito moyare nyasao yongo Samaria hamona no yongo tumaru Samaria ya hewa na manyire nyasao yongo tumaru Samaria na manyire nyasao yongo tumaru Samaria. Mwancho murigereria Oinka TV bono nigo torase ekenyoro kia bo mwancha ekigotoka ime sub location ya bo mwancha egodi ya bo Mulende yigotoka ime ye constituency ya Bonchari ime ye county ya Kisii ase abana babere bararetwe gosira koruinka lakini bono batokire mwana yomo akurukwa George no yonde gakurukwa Isabera abaiboli nigo yomo akurukwa Nyakoe no yonde ni gakurukwa Yunia no bare gaiga akero abana abanyarire ko bagotoka umwana yomo gatoka chinsemo chia gisimo yoro mumura no mwana onde otoka chinsemo chia tabaka bana twakulireira ekino twarenge chinsemo chia tabaka so mwana munyaruka atoka ende twagotebinga ngoje turi gwikasenka ya baiboli aba babere ende tonyare ko batoko manyanga kero kende birengera limi byabo mbire byebi na ende nchera kibara chikwaregania abana abanka elinde bagenderere ne skuru go mwancho murigereria Oinka TV ngogosaba owa mona inche gwikoma ende tore gwanga ninki baiboli babwateri tukoria lero ekero banyorire abana abo babere bagosira asegeka kimutienyi oyomo na nyuma yoko rarigwa se nyomba cyubararia babe bagotoka tigari tangani ndaranyora abaiboli eba omwana gaiga ntegete gochaka no mogaka gaiga mwanchu murigereria omwaga gotebya ngonga kigurugwa asamariete angurugwa Bernard Nyakoe Seme kurwa ekenyoro kya Kimira esablocation ya Bumwanja umurenda gwot etoremeye constituency ya Bonchari gakino magoko monene narorira abana bane buno mwana Sabera osirete kurwa kitariki ibere cyo mutinyo January omwana chochi nere bia akarwa itariki 10 cyo mutinyo January ama ina atemire koria na bekire report ya police station asesune kanga opi na arigirie na nakumanya gaki omonene Nyasaye obandeteire okuganikwane ngorikoreiga nje nanjita abana baiga bagende sukuru umwana Sabera asoma form 1 umwana George gagosoma standard 6 eyere imeyekerubo ekerubo school primary bono gaki abaminto mwensi gaki monkorera amasabo ne serikali nikonkora ningambi ya mono ase omokimwa akorire kongimwa nkeire abana bane gaiga nali koganiga serikali nenyare kombekera omwana buna enyaruka atoka sigita gosomororo mpaka akore sukuru kiagera omwana oyo naratemire kumurusia ase kirase nguna kumurusia kene tarambwatira sukuru yane buya bunantagete nenje nintagete asome kene atikonyora manganaye ngakia mutu lakini ogosaba kwa nago sabanga onyendi naye konyo ase nkumubeka abero ningakana jisu ejibesa korusi komuna naga akani ase sukuru eiga oyare ko babuya manyenga igare ime asagoja ngoja komoronyone kera akurire sukuru ukuna kuko anikwa nango sabe serikali yale gonko mwaka kero kene no mogoke kera bana bagotoka bono ninde no mogoka singi nja abana batokire abaminto gakimurega iga mutare kungirire atira rimwe gakinyu gaki abana bane batokire gaki biya mono gaki asugoja kwino gaiga biya mono sana mwancho murigereria oyonere omwaka Nyakoe ise abana bo bate bagosira kurunka lakini batokire nebiro binde nende kurakwana na ngina abana banerara to birengera biyaye ngakero kende ngakigura senkoro yaye na ende ngitambukirya ze kuira ekera abana abatokire mwana teyanga buno kurugo nkoro kuyonia busuboni Nyakoe abangina baminto gaki inde no mogoko rero ninche ndare chitoro ekene kia mangana etire chimochari na etire chimakori gweta kurigia abana abangina gaki moko ngiriria atesi gaki nkonye keriria to gaki ngomwa to mogoko bakogokwa gaki ikon timbu ati kenda kwan tinywe nga kingo kwan ombwa to mogoko bakekerengo abana aba bane ntobanje tabaende school lakini timetina isaitani ekarumu jo takalmejiende njenkumetina mwana no isaitani yoke koboka ahoro na kumiri
kurende abaminto nagokire mwakorire egasi engiya ntanyare gokwana tiga Nyasaye ababeko Biamono sana mwacho murigereria Oinka TV ekero tugendete kunya gukwana n'abanyakenyuruga twakorire abaibori bo mwana batutebirie birengere byabombire biebi ntutagete kumanyanga kero kende chianti chiabana aba n'abanyakenyuru birengere byabombire biebi nagaiga ndoche gaiga omugina naro chire gaiga ratotebinga ereningo oja sabana aba kero kende birengere byayembire biebi eje butambiye kuro kwa Inka TV ngaki kuro kumugina ngoro kwa Eunice noyo mwabo ingina abana naende inje na bete nkoegwa omwana omomuro okuru George naende kero narenga ali esenka ya gisima n'omotureti one niga bete gakomong'a iga goteba ng'una iga arenga ase omong'ina gete ochiaria mosobeti no arusetigwe nkamanya komoegwa lakini ninde nomogoko ekero nanyorete omwana oyo tinamonyorete buna omwana omonto omenyete ase enyomba ya omonto igo nanyorete omwana oyo niga arenge omobe omochafu kabisa naende iga nkosete kegima nonya na amaiso aya gabwata mabariri burure naende niga arenge omochafu sana gokana omonto konya gokora emesiga emenge naende bono nimbwate omogoko ekero namonyorete naroche nkoiyeria amariga lakini nabona econtrol tinkaire omwana baka nyomba alafu nkamanya kobwata ngakira abaibori abesimi ngino omwana agachoiyo oli muswati ominto nabaire bonsi abange mbachete bagacha tukarara so bwamo naende buna nakoba omwana oyo namoikiria ase nkeye biamono sana omwancho murigereria Oinka TV aiga torase chinseme chichabo mwancha ikigotoka se sublocation ya mwanche location ya Bomorende ward ne ya Bomorenda ime ya constituency ya Bonchari county ya Kisii asabana basirite babeire bagotoka bono twakone n'abayibori kero kende nchikobori omugaka omanyene omuyibori gaiga kero kende omugaka bono ekibirengere bya ombire bye binyuma y'abana bagotoka na ase batoka kero kende obwate birengere binde bya ogosebono gwaisane kirenga abana batoki na kero kende bagendere school ase batoka ebirengeri byane biri nare goteba ng'onye ndiria ori omoroche ase arenge iga aringa jandipoti ng'a omwana ono ari bwone iga achite ase enchirere iga tinare komokorera kende yonsi nabo nare kwani tuigwane nere onye ochiete inche nabegete ng'a onye ochiete bwoye buna omorugi omwana sabera nabo nare gwanchirana ng'ende togambe nere egere nironye bagwancha bamotigere egere abero lakini rende mono nabo yari konyarekana buna atokire ase omochio yamenyete ari gotoka manye ng'a omochio yamete norori nabo tware kogenda nere ase serikali ati goteba ng'a omwana oyo noyo bwa esukuru ng'a yamobekire bwoye mpaka omotienyi omogima oerire bono nabo nare kogani ng'aki manye ng'a yo omochio aru bono iga erinde togambirane ase serikali manye ng'a nkiabwente gokora ogu nagwo okwani kwanenche kero kende omwana omomura ntonya tibagari gokwana nere ntomorigia ase bono tore gosinere na ntosange ebirengere rero atotebi ng'a ase arenge ng'ai na kero kende gento kiamorusetika enkere kieke kero totebi ng'aki okorokwa Chinkoroku George Makori. George Makori oyo ng'ore Oyo tata akoroku Bernard Nyakoi. Na mama akoroku Uni. nago iwe gocha Na mama akoroku Uni abosibori. inki kiakorusetika Nje nachagete kwana natete ng'ende bwanti yane nchigosomero. Ngasoka nkaenda. Chienge saa 9. Nkaenda ngaika Nyanchwa. Nkabero ngatimukira ororo. Chigaika saa 12 nkatirimbuka ochie town. Ngatirimbuka ochie town ngaika daraja 2. Nkanyora omong'ina nare bwenge kwaniri nagwo. Nkamotebia ase nenge gochibwang'ire bono ntete ankonye bono ndarora alafu mambia mboke ng'ende ase nenge kwenda akang'ira ororo nkarara nabo ng'ai akorete bwoye ndaracha rogoro timenti esane kiakorokwa akang'ira ororo nkarara ororo akantei saa 3 mboke ng'ende mpaka echiro morigia ng'eno na chibesa nchiere ase nenge gochi tinabwate nonya mbesa ende nkaenda ororo saa 3 akang'a ebesa ya okoriera lunch akandinia nkamotebia ngesima nenge gochi
ambeke egari okwenda keroka, alafu korwa keroka ndine gochia Gesima. Akambeka egari inche timenti egari yarari ambegete, ngachia gotaboka nkanyora naiki kunyamaia. Ase akorwa kunyamaia nasomete signpost. Bakankeria ororo mbang'eti change, nkairana ng'ora nkanyora asegete akorwa Kebirigo. Korwa Kebirigo nkarengereria ndake epara naberende gochia Gesima, ngachaka na amagoro ngaika Mosobeti echiro, ngaika nkanyora omong'ina gete nomotureti orenge, nkamotebia nkoenda ase akorwa Gesima, agantebia ng'ende ndare mwaye alafu mambia naki agokora. Bono akamboria amaswali, agakera omogambi esimi, bagakwana na omogambi akamotebia ang'ire keroka. Akong'ira keroka botambe nkomotebia ng'a Gesima nenge goikera ang'ikeria, ontebia gakombwatokana bondo atame, naende naigete koripoti ase omogambi. Bono twachire keroka safari 3. Togaika bono eya kane nkaneti tari koirana na inche. Abasigari bakambeka epikipiki, nkabatebia inche mbwanti yane nenge gochia Gesima, bakambeka epikipiki bakang'ira mpaka Gesima police. Alafu ngateba ase nenge gochia, omotureti okogamba ekenyoro eke kia aunty yane agakerwa esimi, gachaka goikoria Gesima, akandeta tokanyora aunty yane, nona igoro nari naigete mwa aunty yane. Okay, inki kiagera tokarunka? Inche kende nkeyomba ngoserete. Lakini otagete gosomera bwa aunty yao? Inki ekoro otagete gosomera? Nobwate sababu ekoro otagete gosomera? Bono bono orege ebirengero biago mbire biobi? Inche ntete twani na aunty yane nsomere. Ori tayari koenda esukuru lakini osomere bwa aunty yao? Okay. Mwanchi omorigereria oyo noyomo bwa abana bari barwete ase enke na gotamanyekana ase bare lakini otokire bono agoteba ng'a tatagete gosomera iga atagete koenda bwa aunty yaye. Bono ebirengero biago ng'aki biraye goika bono? Ng'irane esukuru bang'abere. Biamono sana omwanchi omorigereria Oinka TV ayo igarenge gose birenge birengerero bya abanyakenyoreke na bonsi nigo barire iranga kero kende mbachi gosabire enke na abana abuna barire ira bachikwirana esukuru ase engencho yokogenderera gosoma korwa chiseme echi chiabo mwancha eyi gotoka ime ye sub location ya mwancha location ya Bomorenda miye ward ya Bomorenda constituency ya Bonchari me county ya Kisii inchenkoro kwa MC Dudus koni hapa ya Oinka TV ngoteba mbiemono sana sibonsi bali tobwatana na senge njoka ne kingomono yongo gocherare asenchira yuwikirano asensemo ye kamera Brian McKnight Bridget Kerubo na boigo Wesley ngoteba mbiemono sana nainde gendera kurigeria Oinka TV ndonye ogendera konyore megano unegendete gwateka ku chinsemo ao